Welcome back, welcome back. Nabonchauvin thusim thah ngai kit din kahin lim kit uve. Tuni lha a kichat umtah le gimnei tah thusim ihin ngailhah kit diu chu ahile, kakom uva Lhanmol Gimnei kiti thusim ihin ngailhah kit diu ahitai. Thusim hi anom lheh in, nangma tuh bangin kigel inlang, apat apat achaina chan gei ana ngai tan. Tuin phat lou sao tapou hitin, thusim langa chun ana lut taute. Masang lai chun thinglhang kho khat hi ana umin, hiche lai thinglhang kho koma chun lhanmol lui tah khat hi ana umin, khosung mite chun lhanmol chu ana kicha lheh uvin, akhat langa ana ging lheh uvin ahi. Jan khothima pat koimachan hiche lai lhanmol chu ana pal ngai pouvin, louvai kona che hihen lang, gamlenga che hijongle, ahung lang teng chuleu lhanmol ahin pal teng leu, thil namse thei, thing ahiloule twibuh them ana kiphi den jiuvin, hitah teng chule bou lhanmol sung ahin pal jiuvin ahi. Ipi jeh a hititah chu lhanmol hi ana gimnei ham? Kum 7 masanga thil lhung ho ana ngai kit tau hite. Hiche lai lhanmol chu masanga chun ana phanan, thi pha a, dammo a thi hihen lang, anat asat jeh a thi ho bou ana vui jiuvin hinla, phat ahung che bebe le khosunga dan ho dettah a choi-atna um talouvin, dan jouse ana palkeh uvin, thiseh a thi hihen lang, akikhailih hihen lang, twiya thi hihen lang, itobanga thi hijongle, hiche lai lhanmol a chun ana vui pan tauvin ahi. Hiche hoa kona chun lhanmol chu amin phat pet le ana thin pet, thenna um talouvin ahung gimnei in, akhat langa ana kivui ho lha hita, ole leiset a chengte thanei thilhate lha hitan, kihe talouvin, jan khothima pat mihem hi amu jiuvin, mihem ana mu ji ho chu thiseh a ana thi, ana kikhailih ho ahiloule twiin ana lhoh manga, atahsa amun nunga ana pohlut uva avui mang ho, adam lai uva ana lhat ji bang uvin, alhat pet ho hi ana mu jiuvin, khosung miten jong abul langa chun mihem tah hinante tin agel uvin, imachan ana gel pouvin hinla, phat ahung che bebe le lhanmol sunga mihem jan noiya ana mu ji ho chu mihem tah ana hilou uva, thilha lhagao joh ahiu chu ana hedoh tauvin ahi. Gamlenga ana che pasal ni hi sa ahin pu lhonin lhanmol chu jan pung 1 vel tilai hin ahin pal lhon tan ahile, sa chu tuh li vel ana hin, molsao tah in akan den lhonin, khatpa anung langin apangin, khatpa amasangin apangin, hitichun ahin pu phei lhon tan ahile, lhanmol sung ahin pal lhon toh kitoh a chun, huipi nasatah in ahung nung tan, hui ahat dan chu dindetna jou hoi hitalouvin, amani jong ana lhuliu lhon tan ahi. Hui ana hat val jeh a chun, lhan sung khat in sa chu akoi lhonin, ana kichol lhon tan ahile, lhanmol sung langa pat mihem lhasatah a kagin chu ana he lhon tan, numei khat lhasatah a kagin, ogin ana het lhon phat a chun, torchlight in ana kho lhonin, koi nahi ham tin, kaginna lang chu ana del phei lhon tan ahile, kaginna mun lang ana lhun lhon phat in jong, koimacha ana mu lhon tapon ahi. Akhat langa lhanmol sung ma ana hi kitna bana, thiseh a ana thi ho, aha kivuina lhan khat ahi jeh a chun, amanin jong potlouvin ahin kigeldoh lhonin, kichatna chu athah ben ahin nei lhon tan, aumsot be lhona thilpha asuh lou ding ahet lhon phat in, sa akoina lang lhon chu ahin del lhon tan ahile, lhan chunga sa akoi lhon chu ana um talouvin, athisan mat lenglungin ana kikoiyin, aphe hal khat khat ana umin, hinla, agu lhon, sa ahin put lhonna, ana kanbeh lhonna gu chu abang bangin ana umin, ahin, gu a ana kikan den, sapumpi chu ana mang tan ahi. Sa ana man phat in amani loi chan jong gamsa dang khat in alhoh mang ham tin ahol lhon in, ana mu mong lou phat lhon in, mihem mi engse khat ham hin achoi mang hinte tin ahol kit lhon in, hinla ana mu mong mong lhon tapon, akhat langa lhanmol a pat hung doh ding ati lhon pet lai tah a chun, lhanmol sung langa pat mihem khat in opi lep lup a, khat teni umna lang tah ahin vet a, ahin hou git chu ana he lhon tan ahi. Loicha teni jong akinung hei lhon in, anung lang lhon chu ave lhon tan ahile, pasal dunga dungsang khat, feet 7 lang beh a sang, pasal vom le dut khat chun sa ana kap lhon sagol chu ana kichoi in, sasil kihon min lou apum a chun athisan kai leng lung in ana kit tan ahi. Khat teni loicha jong akicha lheh jing lhon tan, thi pen in apeng lhon in, hiche lai lhanmol sunga pat a kon a chun khosung lang thi del in ana del lhon tan ahi. Anana in khosung chu ana lut lhon tan, athilto dan lhon ho chu khosung mite kom in ana seithang lhon tan ahile, khosung mi a atamjo chun, khosunga atamjo chun ana tahsan pouvin, khat teni hin midang gamlen be ding adei lhon lou jeh a, hitobanga hi thu asei lhon hinte tin agel uvin, hinla athusei lhon hapta khat jong che man louvin, louva kona khojin a hung kipan doh lou kon hon jong lhanmol sunga chun thil gimnam tah tah ana toh lou leu, mihem tobang khat hi ana mu jiuvin, atah mong ham tia ana nai teng chuleu ana mang kit ji tauvin ahi. Hitobang thil ana toh toh jing phat uva chun, khosunga chun atoh chan in ana seisei phat uvin, athu ana kithang lheh tan, lhanmol lang kiti chu anai ngam kiti koimacha ana um tapouvin, jan noiya ana pal hon jong milui ho tahsan dan in anamse thei chan ana pet bong uvin, ati pumpi uvin akiphi den uvin, hitah teng chule ana pal jiuvin ahi. Hita chu ana bol teng leu, mu le thil git them ana het jong leu, aphadom in aheuvin, akhat langa mihem tobang khat ana mu jong leu, amit uva amu u chu ahi jingin, amaho chungtah in tosetna le vangsetna lom thilhate chun ana tongkha thei pouvin ahi. Hiche jeh chun abol ngai bang uvin, lou kona che hen lang, pama khosunga pat potdoh kiti pouvin, lhanmol sung laitah chu lampi khat a ana nei ji uvin, abol ngai bang uvin thil namse tah tah thilha in akidah thei tin, atahsa pum uva ana kiphi den lou kah leu, asakhao beh uvin ana kipoh jing ji tauvin ahi. Phat le nikho, kum le lha ahung che jing tan ahile, amasa a kum 7 masanga thil ina sei masang uva thusim a chun hung lut kit tau hitin, khosunga chun loicha kitoh tah mi thum hi ana um uvin, loicha ho chu gampam a um ana hiuvin, amaho jong ana lit lang phat u kum 13 vel vel ana hiuva hin, khosunga chun ahung lelut kit tauvin ahi. Amaho loicha thum chu aneo uva pat gampam a school kai ana hi ji uvin, khosunga ipi thil lhunga kichatna thei le thil gimnei tah tah alhun lam kiti chu hetphahna ana nei pouvin, khosung ahung lut uva pat a kon a chun thinglhang khoma ahina bana satlai ana hi kit le, nisa ana thoh lel lheh uvin, niseh le kijap in ana che ji tauvin ahile, nikhat hi anu teuvin, mo vah vah tauvin boi, hiche lai napal ji nau, vadung phat masanga lhanmol khu agimnei lheh in, masanga pat koimachan jan noiya apal ngam behseh lou ahitan, nangho chapang hon namoh pal jiu hi kadeimo lheh uve tin ana phoh ji uvin, hinla akhat langa chapang ho jong thil hoitah a geltoh thei behseh ana hilou lai ji uvin, henge ti chan bep chu ana donbut ji uvin, abol ngai bang u le ache ngai bang uva chun niseh hile vadung in kijap in ana che jing ji uvin ahi. Nikhat hi nilhah lang tah in ahung kile tauvin ahile, lhanmol sung ahin pal uva chun hui ana kilhih in adap ve in, amahon jong akihoulim pum uva lhanmol sunga khosung miten ipi lomlom amu jiuva, hiti tah a hi asei gimnei u hidem tin ahoulim pum uva chun lhanmol ahin pal jing tauvin ahile, amasang lang tah uva chun nungah khat hi ana mu tauvin, nungah nu chu abang hijeh in ana kisemin, kengkoh bei in ana umin, amaho masang lang tah in ana che jingin ahi. Loicha thum chapang hon chu numeinu ana mu phat uvin, gal a pat, He u, hoilang jon gon hiam, tin ana sam tauvin ahile, numeinu chun ajah lou bangin, chapang ho thusei gin helou bangin, alam jot ngai banga chun ana che jingin, akhat langa chapang thum hon jong kichatna tahbeh ana neilou vang uvin, lhanmol sung agimnei dan ana het tah jeh uva chun, nungah nu beh chu kijui le kichatna lhom dom inte tin ana del uvin, numeinu kom alhun phat uvin, ana hou tauvin ahile, numeinu chu ahung kihei tan ahi. Numeinu tahsa chu ana bang lihlu in, amitha ho jong ana chom lheh jeng tan. Mihem adamsa toh kilona kiti ana nei tapon. Akhat langa chapang hon mithisa kiti ana mu khah lou jeh uvin, mihing hiha mithisa hiam ti lhagao keu ahi lam hedoh louvin, ana kihoulimpi uvin, Hoilanga nache got ham, kamu kha pouve, koi khu hiam, tin ana dong uvin, akhat langa mihem muthei a kilang lhagao chun chapang ho chu ana donbut in, athusei chan u Hoikei chan ana donbut jingin ahi. Chapang thum hon jong ahin kilhonpipi tauvin ahile, ajona lang tah chun numei ana kilhonpi nu chu anung lang tah in ahung pang tan. Chapang ho chu masah uvin, Nangho aneo jo nahiuvin, hujin kah a lhanmol ikhel doh u ngai ahi, tin kino thim a chun ahung tauvin, chapang hon jong anung lang kitiu ve louvin, numeinu chu ana househ leu, akhat langa anung pen uva um numeinun jong khat ho thusei ana donbut jing jeh a chun, kihei lele bol talouvin alam jot pum uva chun ana hou jing uvin ahi. Lhanmol ahin khel ding kon uva chun, numeinu a pat donbutna kiti ana mu tapouvin, numeinu ogin kiti ana jah lou phat uvin, akinunghei uvin ave tauvin ahile, numeinu chu ana um tapon ahi. Numeinu pat louva ana man phat in, pat louvin atimul u athouvin, kichatna chun ana bom tauvin, alah uva aneo pen pa chun aloi teni komin, Gol teni, ina kilhonpiu chu mihem tah hile vang akilom poi. Thilha hinte tia ahin seidoh toh kitoh a chun, angol cheh le kum lhinglou lai cheh ma ana hi jeh uvin, ana mo kichat gam tauvin, thilha um e tin hiche lai muna pat a chun khosung lang thi del in ana del tauvin ahi. Khosung alhun phat uvin lhanmol a mi khat ahin kilhonpi uva pat louva aman dan thu chu ana sei tauvin ahile, khosung mite chun ana kichatpi thei lheh uvin, avel kiti in twi kijap in che tahih uvin, itobang sa lheh jongle khosung in kisil un lang, in in kichol tauvin, vadung kiti che tauvin tin, khat langa khosung miten chapang ho chu avel a apotdoh kit theilouna diu cheh in tin, agimneina bana chun ana sei gimneipi bebe tauvin ahi. Loicha thum ho jong avel kiti in kijap a chun ana che ngai tapouvin, chomkhat set chu ana tang tauvin, hinla asat dan ana thoh lelna ban uva chapang lunglhom ana hi jeh uvin, athilto ho kichatna hepha talouvin ana haimil gam tauvin, nikhat hi amaho jong ngakoi ding ahin ana kigo tauvin ahi. Amaho hitia ana kipap jeh u hi hostel a kona aneo lai uva pat um ana hiuvin, khosung khat veivei ahung doh teng hileu ana kipap lheh jiuvin, vadung thema kichep ho hi athanopna pen khat u ahi jeh a chun, a inkoteu hetlou kahkah hile ngakoi them akichoi uvin, abol ngai bang uva chun vadung langa kichem din ana che jing ji tauvin ahi. Nikhat hi angaima banga chun vadung langa kichem in ana che kit tauvin, sun tila a lhanmol ana palpet laitah uva chun, amasa a mihem ana mu nadon tila u chu ana veuvin, mihem tah hi maithei ahi. Eiho ichapan nalai jeh uva insung miteuvin vagoma iche diu, twila a kichep diu adeilou jeh uva eilhep bou hinte tin, amaho le amaho chu ana kilhem lungmong uvin, vadung lang chu lhanmol ana khel uvin, ana jon jing tauvin ahile, nilhah lang pung khat vel ahin, ana chenau vadung jong ana lhung tauvin ahi. Ngakoi akisadoh uvin, nga akoi uvin, amasa thilto dan thu ho haimil leuva chun nomtah in nga ana koi jing tauvin ahile, hetman lou kah in nilhah lang pung 4 lang ana phatan. Kho thim ding ahung hi jing phat a chun, angakoi ho akikoituh uvin, angamat doh jat u chu paipe in akikhum tup chet uvin, vadunga pat in lang ana jon tauvin ahi. Lhanmol apal masang uva chun akituhto uvin, ijemtia thilha akimu jongle jam jing u hite tin kicha pum a chun, diphu pumin, tija pumin lhanmol sung chu ol ol in ahin pal tauvin ahi. Nilhah dang tobang talouvin, sial te kagin hi ana he tauvin, amahon jong sial kagin ahet phat uva chun, akichatnau ana sang dehset in, lhanmol sunga chun ahung jam kitet tauvin ahile, amasang lang tah uva chun, amasapen a lhaipa chun mihem khat ahin ana kitat tan, ana kitahna pa chu ave tan ahile, tehsepu khat hi ana mun, tehsepu chun nuiheu chan chapangpa chu ahin ven, ipi nangaito uva, jan kho thim ding kona lhanmol sunga nahung lut u ham tin, lunghang tah in chapang ho chu ana ve tan ahi. Akhat langa chapang thum hon jong tehsepu ana mu phat uva chun, He pu, ahipoi, hiche lai lhanmol a hi thilha aume ti thu kahet jeh uva, kichatah a kahung jam u ahi tin ana sei tauvin ahile, tehsepu chun lunghang tah in ana vet petpet, ahung nuiyin, Nangho, khosunga nachen bang uva, lhanmol a jong hi keiho kachen u ahin, keiho khosung hi chule em tin, chapang ho mitmu a chun lhanmol sung chu khosung bangin thilha hon ana kilahsah tauvin ahile, chapang hon amit tah uva ana mu phat uvin, amaho khosung sangin ana nopsah uvin, lhanmol sung hiti tah a mun nen le gamlah sung tobang chu khosung bangin ana mu uvin, jan noi ti hepha lou khop in ana kichim den tauvin ahi. Akhat langa khosung mite chun loicha thum chapang ho ana mu lou phat uvin, alunggim lheh jing tauvin, haosapu thupeh in khosung gollhang hon ana ginmo nau lhanmol lang chu ave dingin ahung kilhon phei tauvin ahile, lhanmol pang ahin phah u toh kitoh a chun, chapang ho apen gin leu, hamdah dah a anui git u chu ana he tauvin ahi. Ipi bep seu thil abol u ham tin, ahol a che hon thipbeh chan ave lheh tauvin ahile, chapang ho chu mu theilou thilha te toh ana kichim uvin, nom ana sa lheh uvin, jan noi ahi jong ana haimil leu tauvin ahi. Akhat langa apuidoh a ana che hon aum sot be leu, thilha ten apui mang pai diu ana het tah jeh uvin, gal a pat a kon a chun ana sam tauvin ahile, chapang ho khohetna chu pot louvin ahung lim jap in ahile, khat ho khohetna ahung lim toh kitoh a chun, amasang avel uva in thupi tahtah ana mu ho chu pot louvin ahung mang gam in, gamlah sung ngen in lhan lei lah chu avel in ahung kisoh kit tan ahi. Hitobanga ahung kisoh kit toh kitoh a chun, akom uva mihem ana mu ho jong mihem tahtah mel pu talouvin, amai bei loi, amit bei loi, alol kitan boh loi, apum keuseh dinga alu bei loi, akhaova akikhailihna banga ana ding loi, hiti chun kichat um tahtah in ana kilang gam tauvin ahile, chapang ho jong akichat valna lang uvin, jamna ding pen hetalouvin, hiti chun ana moh pen tauvin ahi. Alah uva alen pen pa chu vangphat umtah in lhanmol a pat ajamna langa chun ana kijam galkai in, akhat langa aloi teni vang jamdohna ding pen helhon talouvin akichat val lhonna langa chun muthim lah a ana lha thilha te chun ana pui mang pai tauvin ahi. Apuidoh a ana che khosung gollhang te jong lhanmol sung kiti lut ngam ana um talou jeh uvin, lhanmol pama hung doh pa bou khosung ahin lelhut tauvin, akhat langa a inkote uvin chapang khat teni hoiya um hitam tia ahin doh phat uva chun, khosung gollhang hon jong sei ding vah hetalouvin, thilha te in amaho lah a apui mang dan thu chu ana sei tauvin ahi. Amaho dinga kinepna pen chu jingkah khovah a hol tailou, phat dang ana nei tapouvin, khovah chu ana ngahdoh uvin, ajing nikho hung vah phat in ana che tauvin ahile, lhanmol sunga chun chapang tenin ana kivon lhonna le akengkoh asil achen ho chu ana mu uvin, akhat langa atahsa u vang hoilang gei atam ti het hitalouvin ana mu tapouvin ahi. Akhat langa Lhanni chu koni acha kivit gel ana mu uvin, amaho tahsan dan a thilhate in chapang teni chu ahing laiya lhan khukhu a apuilut uva, amaho bang aso u ahitai tin ana sei tauvin ahi. Hiche ninga pat a kona chun thilhate lamdan le athanei dan u ana he bebe uvin, lhanmol sung chu avelin ho ngai talou uvin, lampi dang bel le ana ho tauvin ahi. Hinla, alampi honau chu lhanmol pang lang ana hi jeh in, lampi jan noiya ana pal ho chun lhanmol sunga pat chapang teni akagin le apengin lhon nei huhdoh uvo tia akagin lhon ho chu ana he jiuvin, hinla mitah ahilou, thisa ahi lhon ana het tah jeh uvin, a-ogin ana he hon jong donin ana nei ngai tapouvin ahi. Thusim akichai tai. Thusim pat a pat achaina chan geiya nahin ngaicheh jeh uvin nachung uva kipa thu seijou lou kahin phong e. Hiche sanga gimnei cheh thusim hung kit pah in ana kimuto kit tau hite.